Pré-Eskolár Katólika Maria Auxiliadora Comoro hala'o graduasaun ba labarik hamutuk 100. Serimónia graduasaun ne'e realiza iha salaun Eskola Maria Auxiliadora Comoro, Dili, sábadu, fulan Novembru tinan ne'e. Diretór Nasionál Pré-Eskolár, Domingos Belo, apresia no agradese ba madre no manorin sira ne'ebé mak ho fuan boot no laran di'ak bele eduka ona ki'ikoan sira-ne'e. Ida-ne'e servisu todan ida, nune'e mós ba inan-aman sira. Labarik kuaze 100 mak simu graduasaun. Nune'e governu liuhusi Ministériu Edukasaun haksolok tebes ba inan-aman sira ne'ebé mak tau ona importánsia no prioridade ba oan sira-nia futuru, nu'udar jerasaun foun ba líder nasaun nian. Ha'u-nia apresia no agradese ba nai-madre sira, ho manorin sira ne'ebé mak ho fuan boot, ho laran di'ak, bele eduka ita-nia oan sira. Ne'e servisu todan ida ne'ebé mak nai-madre sira halo, eduka ita-nia oan sira, no mós ba inan-aman sira, ita-boot sira-nia kontribuisaun ne'ebé mak boot tebetebes. Ha'u fiar katak ha'u haree de'it ne'e kuaze labarik 100 ne'ebé mak simu graduasaun ohin loron nian. Ne'e lori Ministériu Edukasaun nia naran katak nonu governu nian, ami kontente tebes ba inan-aman sira ne'ebé mak tau ona importánsia no prioridade ba ita-nia futuru nasaun nian. Ida-ne'e mak ami apresia no agradese tebes. Tanba ita-boot sira tau ona importánsia ba futuru ita-nia oan sira. I pré-eskolár ne'e sai hanesan baze, fundamentu, aliserse ba ita-nia intelektuál matenek-na'in ba futuru nian, liuliu mak ba ita-nia rain nasaun doben Timor-Leste nian. I ida-ne'e sai hanesan modelu ida, pré-eskolár sira ne'ebé halo graduasaun hanesan ne'e sai modelu ida, i influénsia inan-aman sira-nia partisipasaun no kontente ba ita-nia oan sira. Liuliu ita-nia oan sira ne'ebé mak simu graduasaun, ohin ita-boot sira haree, sira kontente tebes. Sira orgullu, sira kontente, i sira aprende durante iha grupu A mai to'o grupu B, sira aprende buat barak. La saugati ita-boot sira halo investimentu, fundamentu ba iha ita-nia oan. Ida-ne'e importante tebes. Enkuantu Diretora Ensinu Báziku Maria Auxiliadora, Madre Aurel Freitas, informa, totál labarik sira ne'ebé simu graduasaun ne'e hamutuk 600, no labarik sira-ne'e foun-foun tama pré-eskolár sira la hatene buat ida, no wainhira sira tuir ona prosesu de aprendizajen iha pré-eskolár ida-ne'e, mak sira foin koñese sasán no komprende. Sira mós haka'as an lee, hakerek no soe letra, no ikus mai sira bele hatene buat ida iha sira-nia kakutak. Komprende no haka'as an lee, hakerek, aprende. Entaun, ikus mai bele, sira bele hakerek buat ruma, aprende. Entaun, ida-ne'e, espera fatuk ida. Fatuk tanba bele hasoru, sira ho sira-nia laran di'ak, pasiénsia, sakrifísiu, sira bele duni, sira aprende. Iya, nah, inan-aman sira bele espresa tanba sira sei apresenta múzika ida ba sira-nia madre no manorin sira. Enkuantu reprezentante inan-aman sira, Domingas Belo Amaral Mendes, hato'o agradesimentu ba parte eskola, liuliu manorin-na'in sira, no mós ba parte hotu, estrutura eskola nian, ne'ebé kontribui ona hanorin ki'ikoan sira, kria duni ambiente ne'ebé mak seguru no konfortavel ba labarik sira durante prosesu aprendizajen. Di'ak. Entaun iha ne'e, ha'u reprezenta inan-aman, hakarak hato'o de'it agradesimentu inan-aman nian ba eskola ida-ne'e, liuliu ba sira hotu ne'ebé mak kontribui ba estrutura eskola nian, manorin pré-eskolár, ne'ebé durante ne'e simu ami-nia oan sira, kria duni ambiente ne'ebé mak seguru no konfortavel, ami-nia oan sira kontente atu mai aprende iha eskola ida-ne'e loroloron. Ami fiar katak manorin sira-ne'e, nia pasiénsia aas liu ami inan-aman. Tanba ami inan-aman atua de'it ida rua de'it, ami uma ne'e hanesan tiha ona mak-lampir. Entaun ha'u fiar katak ita-boot sira iha duni pasiénsia, ho domin, kariñu tomak, hakarak kuidadu ami-nia oan, eduka duni ami-nia oan, to'o ohin loron ami orgullu ba buat ne'ebé mak akontese. Entaun, nu'udar inan-aman, ami mós husu deskulpa, karik durante ne'e ami akompañamentu, kolaborasaun ladún di'ak karik, ami husu deskulpa, agradese ba buat hotu, nafatin kolabora tau matan ba ami-nia oan sira iha futuru. Obrigada barak. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.